Hola amigos, hoy venimos al Parque Benavides para disfrutar el día aquí. Y miren chicos, está bien bonito acá. Órale, está bien padre. Y hay mucha gente divirtiéndose. Y vamos a hacer un recorrido acá, así que vamos chicos. Chicos, ahora estamos aquí en el puente del Parque Benavides. Y miren chicos, está bien alto. Órale, qué bonito. Ay, pero qué miedo caerse, ¿verdad? ¡Ey! Ay, espera Aileen, espera. A ver, hazle como estabas haciendo hace rato. Cuidado, no. Se me va a caer el teléfono, espera Aileen. Bueno chicos, eso es todo el día de hoy. Así que bye chicos, nos vemos y comenten si les gustaría venir aquí. Se les recomiendo mucho. Bye amigos, nos vemos. Órale, qué bien chido, ¿verdad?